И ещё хӀара йоккха сюрприз я Мурад Магомедовича, хӀара цунга йина а яц. ХӀара альбом Италехь йина я. ХӀара сийсара хьайиъна я хӀара. Аз сайгара деш совгӀат ду Мурад Магомедовича. ХӀара ша ма вар хаза ва хӀокху тӀехь, гой шуна. ХӀара гича хуур ду шуна, хӀара альбом, иштта чӀоагӀа хаза йина альбом я хӀара. Мурад, хьо Дала декъала войла, хӀара са совгӀат ду хьона. Са сай коч дӀаелла ваьлла хьона хӀинца, гой хьона.